Ытык Күөллээҕи Туйаара уһуйаан ыытар үлэтин хайысхата бэрт киэҥ. Элбэхтэн аҕыйаҕы ааттаатахха, уһуйаан иһинэн волонтерскай түмсүү тэриллибитэ үһүс сыла. Маны сэргэ ааспыт күһүҥҥүттэн оҕону иитиигэ-такайыыга күүһү холбооһун көдьүүһэ, кыаҕы үксэтэр, үлэ ис хоһоонун байытар диэн санааттан тэрилтэлэри кытта бииргэ үлэлииллэр. Үөрэх ылан бүтэригэр биир иитиллээччибитигэр стипендия олохтуубут. Детсадпыт иһинэн соҕотох аҕалар бааллар, оҕолорун иитэр соҕотох аҕалар, кинилэргэ көмө оҥоробут. Ону таһынан бу хамсык бириэмэҕэ быраастарбытыгар, балыыһаларбытыгар аһынан, малынан, харчынан уонна кыра көмө малынан-халынан көмө оҥорбуппут. Туйааралар бүгүн үлэни-хамнаһы билсэ волонтерскай хамсааһыннарын кэпсии кыраайы үөрэтэр музейга кэлэ сырыттылар. Музей соҕотох үлэһитэ төһө да илиитин араарбакка түбүгүрдэр, ситэ үмүрүтүллэ илик үлэ үгүс. Мин билигин хаамай улахан кыһалҕам холобура ол аҕа дойду сэриитин аҕыс улахан кыргыһыытын кыттыылаахтарын бэлэмнээн бара сытыарабын. Онтукайбын били плакат оҥоттороорубун бурдук хомуйталаан хаартыскаларын угуохпун наада холобура. Ол үлэтигэр көмөлөһөллөрө буоллар сүҥкэн көмө буолуо этэ. Иитии-үөрэтии чааһыгар бу Ытык Күөлү да буоллун, улууспутун да буоллун, республика да буоллун, кини өйүн-санаатын түмэн оҕолору иитиигэ, төрөппүтү иитиигэ, үөрэтиигэ туһаныахтаахпыт. Онон бүгүн бу биһи музейга аҕыйах хонук төлөлөөтөхпүтүнэ, музей үлэтигэр көмөлөһөбүт. Ону таһынан бэйэбит билиибит, эйгэбит кэҥиир буоллаҕа дии. Бу кэнниттэн архивка тахсыахпытын баҕарабыт. Онно цифровизация үлэтэ баар дииллэр, онно көмөлөһүөхпүт. Оччоҕуна цифровой технологияны баһылыырбытыгар эмиэ бэйэбитигэр эмиэ эбии буолар буоллаҕа дии. Чахчыта да бу хамсааһын икки өттүттэн табыгастаах. Музей, архыып, библиотека эҥэр, чуолаан билиҥҥи хамсык кэмигэр үлэ-хамнас атахтаныыта баар суол. Онон биир-биэс харчыта суох, үтүө санааттан ылсарга туруммут Туйааралар көҕүлээһиннэрэ биһирэниэх эрэ тустаах. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.